Акала мол сауда орталыгында азык-түлүк жәрмеңкесі өтіп жатырып, түрлі тағамдар Ресейдің Краснодар аймағынан әкелінген. Мұнда ет өнімдері, ірімшік, шайдың сан алуан түрлер және тәттілер қойылған. Толығырақ жәрмеңкеге барып келген тілші бейне материалында. Шайдың 30-ға жуық түрі, дәмі тіл үйірер тосаптар, қырым тәттілер мен кептірілген жемістер, дәмдеуіштің 20-ға жуық сорты. Мұның бәрін жәрмеңкеден таба аласыз. Әсіресе ет өнімдері мен ірімшіктің түр-түрі бар. Мәселен, ірімшіктің 25 сорты әкелінген. Бастысы шикізат қоспасыз, экологиялық таза әрі дәмді. Абхазия, Кубань, Сочиден аз-аздан ең дәмді деген тағамдардың түр-түрін әкелдік. Табиғи таза өнімдер. Мысалы, ірімшіктің өзінің көп деген түрі бар. Адыгейлік, қатты, тұзды, қышқыл, жұмсақ сорттары бар. Осының бәрін арнайы сіздер үшін алып келдік. Ендеше барлықтарыңызды жәрмеңкеге шақырамыз. Келіңіздер. Айта кетейік, жәрмеңке осымен екінші рет өтіп жатыр. Бұған дейін еліміздің Атырау, Ақтөбе қалаларында өткен. Өнімдердің барлығы табиғи таза болғандықтан сапалы. Сол себепті сұраныс та жоғары. Жәрмеңкеде түрлі тәттілер, колбаса, сырлар сатып. Мен бұны өткен күннен бері естігенмін. Және тағы пакет, екінші пакет сатып алуға келдім. Келіңіздер, көріңіздер, дәмін татыңыздар, өте жақсы. Азық-түлік жәрмеңкесі Аққала мол сауда орталығының бірінші қабатында жайылған, 7-ші қарашаға дейін жалғасады. Сондықтан дастарханыңызды сапалы, балғын һәм экологиялық таза өніммен толтыруға асығыңыз. Әсем Сартбаева, Ерлан Амантайұлы, Каспий ақпарат.